de la création, les sublimes piliers de la voûte du ciel tout parsemé d'étoiles, disent l'homme et proclament sans voile, de ce vaste univers l'architecte éternel. Le soleil qui s'éteint, qui reprend sa lumière, et répand le savoir sur son beau rayon d'or, à chaque nation vient publier encore du Créateur la puissance première. Quand la clarté du jour a fait place à la nuit, la lune reprend sous œuvre, sur du ciel l'histoire du chadeur. Elle a dit à la terre, attentive et sans bruit, tandis que chaque étoile en gravitant près d'elle, et des astres divers la simillant tout court, d'un pôle à l'autre vont confirmant tour à tour, du Tout-Puissant la splendeur éternelle. Et quoique tout s'écoule autour de l'orbe noir de la terre, fasse silence, que nulle voix n'annonce leur présence, ils s'y jouissent tous du matin jusqu'au soir. Ils emportent les cœurs des accents magnifiques. Ils vont parlant, chantant et reluisant toujours, embellissant les nuits, embellissant les jours, et chantant Dieu dans leur muet cantique.